caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Ih hnoi benx da'feix ginc, part 4. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, Solomon's Prayer, Solomon nyei daux gaux waac. Solomon nyei daux gaux waac oc, zorqv mbuo maaih Ging-Sou nor, Da'yietv Hungh Douh da'3 zaang da'3 yiemc mingh taux 14 yiemc. First Kings chapter 3, verse 3 to 14. Naaiv gengh jienv nyei oc, yie doqc ndaauv nyei ih hnoi gorngv nangv deix. Yietc gau nor yie doqc nangv nyei gorngv ndaauv oc. Liuz nor, nzunc baav naaic hnangv nor nyei, mv baac mv gunv hnangv nor baac ndaauv fai nangv, yie oix porv duqv mengh baeqc nyei bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc taux wuov dauh mienh nyei daux gaux waac liuz, mbuo nyei maengc naaic mbuo hnangv nor ziangh. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor koi mingh oc. Da'yietv Hungh Douh Sou da'3 zaang da'3 yiemc mingh taux 14 yiemc. Yie doqc mbuo mangc oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih caux jienv yie mangc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Da'yietv Hungh Douh Sou da'3 zaang da'3 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Solomon hnamv Ziouv yaac ei jienv ninh nyei die, Ndaawitv, nyei lingc zoux. Cuotv liuz ninh yiem hlang nyei dorngx fongc horc ziec yaac buov hung. Hungh diex mingh Ngi^mbe^on, oix yiem wuov fongc horc ziec, weic zuqc wuov norm hlang nyei dorngx maaih mengh dauh gauh hlo jiex. Saa^lo^morn ziouc fongc horc 1000 dauh saeng-kuv an wuov norm ziec-dorngh buov ziec. Da'5 yiemc, yiem Ngi^mbe^on maaih muonz Saa^lo^morn mbeix buatc Ziouv daaih caux ninh gorngv waac. Tin-Hungh gorngv, naaiv mbuo mienh waac gorngv mbeix, da'yie daaih porv mengh bun mbuo mangc taux naaiv nyungc mbeix. Naaiv mv zeiz gorngv hnangv mbuo mbeix buatc liuz mbuo mbeix njormh mbuo mv hiuv duqv nyei oc. Naaiv ninh njormh jienv, mv baac ninh nzang nyei, ninh nyie nyei, mv nyungc eix leiz. Liuz Ziouv ninh hnangv naaiv gorngv oc, Tin-Hungh gorngv, Meih oix yie ceix haaix nyungc bun meih gunv tov? Tin-Hungh gorngv, Meih oix yie ceix haaix nyungc gunv tov? Weic zuqc ninh fongc horc liuz oc, fongc horc liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh bun ninh naaic gaax ninh, Meih oix yie bun haaix nyungc meih gunv tov aqv? Saa^lo^morn gorngv, ninh gorngv nyei waac naaiv mbuo hiuv duqv nyei, mv zeiz gorngv bueix njormh liuz mbeix buatc, bueix njormh hnangv nor, mv haih hnangv nor gorngv oc. Saa^lo^morn gorngv, Meih bun cing meih za'gengh hnamv haic yie nyei bou, meih nyei bou, yie nyei die, Ndaawitv. Weic zuqc ninh yiem meih nyei nza'hmien ziepc zuoqv nyei, hnyouv zingx nyei, maaih hnyouv zoux horpc bun meih. Meih corc hnamv haic ninh yaac zanc-zanc hnamv cingx daaih bun ninh maaih dorn ih hnoi zueiz jienv ninh nyei weic. Solomon oc, Ndaawitv ninh nyei die zoux hungh liuz ih zanc ninh zoux hungh hnangv nor. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aac, ih zanc meih bun meih nyei bou zoux hungh diev yie nyei die, Ndaawitv. Maiv gunv yie zoux fu'jueiv yaac maiv hiuv duqv haaix nyungc hnangv haaix nor bieqc hnyouv. Mv gunv ninh zoux fu'jueiv maiv hiuv duqv hnangv haaix nor bieqc hnyouv oc, bieqc zuqc cuotv nyei jauv. Ninh gorngv nyei eix leiz naaiv mv zeiz gorngv ninh gengh benx fu'jueiv, mv baac ninh lunx nyei, yiem ninh nyei jauv oc, yiem ninh zoux jauv bieqc cuotv jauv. Da'8 yiemc ninh gorngv, Meih nyei bou yiem meih ginv daaih nyei baeqc fingx mbu'ndongx se yietc fingx hlo haic, zungv maiv maaih haih funx oc. Maiv maaih haih funx, maiv haih saauv maiv nzengc. Da'9 yiemc, Weic naaiv tov ceix bun meih nyei bou maaih cong-mengh, haih hiuv duqv longx, haih hiuv duqv ciouv, weic bun yie haih gunv duqv meih ndongc naaic camv nyei baeqc fingx. Saa^lo^morn hnangv naaiv nor tov se horpc Ziouv nyei hnyouv. Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox ninh, Weic zuqc meih hnangv naaiv nor tov, maiv zeiz weic ganh tov maengc ndaauv fai butv zoih fai oix mietc win-wangv nyei maengc, mv baac meih tov cong-mengh weic bun meih haih samx duqv cuotv haaix nyungc horpc nyei, baengh fim nyei. Yie ziouc ei jienv meih tov nyei zoux. Yie ceix cong-mengh bun meih, maiv maaih banh zeic hiuv duqv horpc. Jiex daaih nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hnangv meih, nqa'haav hingv yaac maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Liemh meih maiv tov nyei, yie yaac oix ceix bun meih. Yie bun meih butv zoih, bun mienh taaih, weic yiem meih nyei seix zeiv maiv maaih ganh dauh hungh diex ndongc meih. Se gorngv meih gan longx yie, muangx yie nyei leiz-latc caux lingc hnangv meih nyei die, Ndaawitv, nor, yie ziouc bun meih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Ninh gorngv oc, meih tov nyei, meih oix longc haaix nyungc? Ninh gorngv, Yie oix longc cong-mengh. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, Se gorngv meih tov cong-mengh, yie bun cong-mengh meih, aengx bun ziex nyungc meih. Mv baac se gorngv meih gan longx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, meih ziouc haih ziangh duqv ndaauv. Meih mv daan gorngv ziangh duqv ndaauv oc, haih duqv maaih orn-lorqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv tov Tin-Hungh njaaux mbuo caux ninh gorngv waac. Mangc gaax mbuo hnangv nor benx haaix nyungc mienh, hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong. Naaiv naaic mbuo mv zeiz mangc taux ninh nyei waac, mv baac mbuo mangc taux ninh nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Laengz zingh yie mbuo mangc taux yietc dauh mienh nyei maengc. Solomon, Zaangc Diex, meih gorngv ninh tov cong-mengh, meih bun ninh maaih cong-mengh. Zinh ndaangc mv maaih jiex dauh mienh hnangv ninh nor maaih cong-mengh. Zinh ndaangc mv maaih jiex dauh mienh ndongc ninh butv zoih. Yiem naaiv mingh wuov douc yaac mv maaih dauh ndongc ninh maaih cong-mengh, mv maaih dauh ndongc ninh butv zoih. Mv baac Zaangc Diex, meih gorngv se gorngv ninh ei jienv meih nyei waac zoux, muangx meih nyei lingc, meih nyei leiz, ei jienv meih nyei waac, ninh ziouc haih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Mv baac Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo doqc jienv Ziouv nyei waac, Ziouv maiv gengh ziepc zuoqv nyei, meih mv tengx ninh bingx ninh nyei maengc, yiem naaic mingh mv lauh ninh mv muangx Ziouv nyei waac. Ninh maaih 1000 dauh auv. Zaangc Diex, mv daan hnangv, ninh gan jienv ninh auv zaangc zienh. Yiem ninh nyei maengc gox nyei ziangh hoc, ninh gorngv kungx-morngh, kungx-morngh, nyungc-nyungc se kungx-morngh. Zuov taux ninh aav lamh nzuonx seix ziangh hoc ninh zieqv duqv gorngv yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv lungh ndiev, nyungc-nyungc nduqc nyungc jienv yiem ninh nyei maengc. Mv gorngv nyungc-nyungc ninh maaih nzengc mi'aqv. Mv baac nduqc nyungc jienv ninh nyei maengc se oix zuqc taaih Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh lingc zoux. Naaiv se baamh mienh nyei mouz deic. Ninh gorngv yiem naaiv Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang ninh hnangv nor gorngv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun ninh nyei maengc hnangv nor njaaux taux yie mbuo. Mv gunv maaih caamx maaih douz yiem ninh nyei maengc, ninh leih go Ziouv. Mv baac taux setv mueiz ninh corc haih daaux nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv. Njaaux taux yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, yie mbuo maaih qiex ziangh hoc mv zaih bun yie mbuo. Mv baac qiex dangx gengh zaih bun yie mbuo, se gorngv yie mbuo mv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv yie mbuo buatc ninh lunx nyei ziangh hoc, ninh gengh maaih hnyouv hnamv Ziouv, maaih hnyouv hnangv Ziouv, hnangv ninh nyei die nor. Yie mbuo mangc taux die zoux nyei gong ndongc haaix jienv bun taux dorn, weic zuqc ninh nyei dorn jangx taux ninh die zoux nyei sic. Weic zuqc Ziouv meih ceix fuqv bun ninh, weic zuqc ninh die zoux nyei. Ninh gorngv jienv mengh nyei yiem naaiv. Zaangc Diex, yie mbuo zoux die mienh, yie mbuo zoux nyei jienv haic. Yie mbuo haih liouc fuqv. Yie mbuo haih koi nqoi ziex nyungc jauv bun taux yie mbuo fu'jueiv. Yie mbuo yaac fih hnangv nyei haih zaeng ziex nyungc hoic yie mbuo fu'jueiv. Zaangc Diex njaaux yie mbuo ih ndorm, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo. Dorh yie gorngv nyei nzuih, bun yie mv pien yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei mienh zueiz jienv naaiv dongh ninh mbuo haiz wuov deix, haih koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh, hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv zeiz za'bouc taux naaiv daaih. Naaiv lengc jeiv Ziouv mbenc ninh mbuo daaih bun ninh mbuo haiz taux kuv fienx, bun ninh mbuo mv daan gorngv haiz hnangv, mv baac bun ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc kungx haiz hnangv mv ei jienv zoux se mv lamh longc bun taux ninh mbuo. Yie mbuo mouz laanh hiuv duqv naaic nyei, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Naaiv jiex nyei oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh daux gaux oc. Mbuo gorngv taux daux gaux fai caux Ziouv gorngv waac. Naaiv benx da'feix ginc nyei sou bun mbuo mangc taux daux gaux hnangv yie gorngv nor, mv zeiz mbuo jangx taux mienh nyei waac. Mbuo hoqc taux zinh ndaangc oc, mienh daux gaux mienh, mbuo mv zeiz hoqc daaih jangx ninh mbuo nyei waac, fai zuotc ninh mbuo gorngv nyei waac, fai dongh wuov deix waac gorngv daaih gauh lingh fai hnangv nor eix leiz nyei aqv. Nor mbuo zuotc jienv ninh mbuo gorngv fai mv zeiz hnangv nor. Yesu gorngv heuc mbuo daux gaux, Yesu ninh hnangv nor gorngv oc, meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc maiv dungx paan mingh puoqv nzuonx nyei gorngv hnangv maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix mienh nor. Ninh mbuo laaic duqv gorngv waac camv, Tin-Hungh cingx daaih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Maiv dungx hnangv ninh mbuo nor zoux. Meih mbuo maiv gaengh tov Tin-Hungh, meih mbuo Zaangc Diex zungv jaa-ndaangc hiuv duqv mi'aqv, dongh mbuo qiemx zuqc longc nyei. A'jang mbuo haiz baeqv daux gaux ninh gorngv taux oc, Matv^taai Sou 6 zaang 7 yiemc taux 8 yiemc gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo mv gaengh tov Tin-Hungh zungv hiuv duqv mi'aqv. Mv baac zoux haaix nyungc mbuo zuqc tov oc? Mbuo tov weic zuqc biux mengh gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Naaic hnangv nor hnangv, mbuo bangc kaux Tin-Hungh, nyungc-nyungc naaic mbuo bangc kaux ninh. Weic naaiv oc, mbuo daux gaux naaic mbuo mv zeiz gorngv zuqc gorngv ndaauv gorngv camv fai gorngv mbuo mv hiuv duqv hnangv nor gorngv. Daux gaux naaic mbuo daaih gorngv dongh waac mbuo haih gorngv nyei, yiem hnyouv ei Tin-Hungh nyei waac caux Tin-Hungh gorngv waac hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, daux gaux naaic mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc lengc nyei. Mv baac Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo, ninh gorngv daux gaux naaic mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, caux Tin-Hungh gorngv waac. Naaiv benx ziangh hoc mbuo longc daaih koi nqoi mbuo nyei hnyouv, mbuo muangx ninh nyei waac, muangx Tin-Hungh gorngv waac yiem Ging-Sou, liuz mbuo caux ninh gorngv waac yiem mbuo nyei nzuih. Ging-Sou gorngv daux gaux naaic benx gueic njiec nyei ziangh hoc. Mbuo mv gunv gorngv mbuo gueic njiec mbuo nyei cing-mborqc fai ni, gueic njiec mbuo, piqv mbuo nyei buoz fai ni, deix naaiv jienv oc, gueic njiec mbuo nyei hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo tov mbuo hiuv duqv gorngv ninh haih, ninh puix duqv, ninh zic duqv. Gueic njiec ninh nyei Zaangc Diex nza'hmien. E^fe^so Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz Ging-Sou ninh gorngv yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv mbuo heuc Ziouv nyei mbuox nyei ziangh hoc, mbuo lorz Ziouv nyei hmien nyei ziangh hoc. Naaiv naaic Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo lorz Tin-Hungh nyei hmien naaic maaih eix leiz gorngv mbuo mingh taux ninh nyei nza'hmien. Yesu gorngv weic zuqc ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax Hipv^lu Sou ninh gorngv mbuo mouz laanh mienh haih bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nza'hmien tov Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei, naaic jiez gorn oc, mbuo maaih jiu tong oc. Mv maaih jiu tong naaic mbuo mv bungx laangc mingh taux. Da'hnangv mbuo caux mbuo nyei fu'jueiv nor, sortv mbuo nyei die caux mbuo naaic mv maaih jiu tong oc, aqc duqv bun mbuo bungx laangc nyei mingh taux caux ninh gorngv waac. Aqc duqv bungx laangc nyei bun mbuo nyei fu'jueiv daaih caux mbuo gorngv waac, weic zuqc mbuo mv maaih jiu tong. Mv baac maaih jiu tong naaic hungh hec gorngv bun ninh mbuo gorngv mbuox mbuo. Naaic jienv nyei hnangv, Daux gaux naaic mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou ninh gorngv, mv baac daux gaux ninh gorngv heuc mbuo zuqc maaih sienx fim, oix zuqc sienx oc. Mv maaih sienx fim naaic mv haih zoux horpc Tin-Hungh hnyouv. Daux gaux ninh gorngv mbuo zuqc longc sienx fim, mbuo yaac zuqc mv daan gorngv hnangv, mbuo zuqc daux gaux duqv horpc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv haih gorngv daaih doix-dekc Tin-Hungh nyei waac caux ninh gorngv daaih doix-dekc Tin-Hungh jauv heuc mbuo zoux oc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic ninh gorngv Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc zuov jienv muangx mbuo daux gaux nyei waac. Mbuo nyei daux gaux waac naaic ndaang bun taux ninh. Mv baac ninh gorngv maaih nyungc nqaeqv jienv ninh nyei, mbuo nyei daux gaux waac se mbuo nyei zuiz. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh jienv nyei oc, mbuo zanc-zanc nyiemc mbuo zoux nyei dorngc nyei zuiz, guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz, bun Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei daaih. Mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien caux ninh gorngv waac naaic, bun ninh haih haiz taux mbuo. Naaiv ninh ganh gorngv oc, naaiv naaic maaih deix mienh ninh mv oix hnangv nor muangx taux naaic lorqc. Ninh mbuo gorngv, yie zoux haaix nyungc sueih binc, zoux waaic sueih binc, mv baac yie gorngv haaix nyungc Tin-Hungh muangx nzengc yie. Tin-Hungh mv zeiz mbuo Tin-Hungh mi'aqv lorqc. Tin-Hungh benx mbuo zunc nzuih nyei mienh. M'daaih hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc loz nyei, zaangc mienv nyei mienh nor hnangv nor zoux. Mbuo zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux oc, mv baac mbuo heuc mienv zoux tengx haaix nyungc zoux mbuo duqv mi'aqv. Naaic mbuo mv zeiz zaangc mienv. Zinh ndaangc naaic camv nyei mbuo mienh naaic ninh mbuo mv zeiz zaangc mienv nyei mienh, ninh mbuo zunc mienv nyei mienh, mv baac ninh mbuo mv oix laengz hnangv. Mv baac ih zanc maaih dauh mienh gorngv mbuox ninh mbuo naaic hnangv nor, zaangc nyei mienh mv maaih hatc maaz. Jiex Taiv waac gorngv mv maaih sitc oc. Zaangc nyei mienh mv maaih sitc gorngv mbuox taux ninh mbuo ziouv haaix nyungc oix zuqc hnangv nor zoux. Zaangc mienh mv maaih haaix nyungc oc. Zaangc mienh nduqc nyungc naaic haih tov, haih mbuoqc, haih ei. Weic naaiv mbuo gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv oc, zoux Ziouv naaic zuqc gunv zoux bou nyei mienh. Mv maaih dauh zoux bou maaih haaix nyungc hatc maaz gorngv mbuox Ziouv zuqc hnangv nor zoux. Nyungc-nyungc ei Ziouv za'eix hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo, naaiv nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh dau fai mv dau naaic sueih ninh nyei en, sueih ninh nyei eix. Dongh mbuo daux gaux tov ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix. Naaic jienv nyei nzunc baav mbuo gorngv mbuo daux gaux oc, Tin-Hungh naaic nzunc nzunc dau mbuo daux gaux waac nyei. Maaih deix naaic ninh dau mbuo dongh ninh mv dau nyei. Mbuo tov Tin-Hungh mv dau oc, naaic benx dau nyei. Tov nyei dongh ninh, dongh norm ziangh hoc mbuo tov, mbuo naaiv mbuo yiem ginv lungh ndiev mbuo oix mbuo naaic liemh zeih haaix nyungc oix liemh zeih, yie tov Tin-Hungh zuqc oix liemh zeih bun. Haaix nyungc mbuo oix liemh zeih nzengc mbuo nyei deic-bung oc, liuz nor liemh zeih hnangv nor, zorqv Tin-Hungh zuov deix oc, horpc Tin-Hungh ziangh hoc mbuo gorngv, ov, naaic hnangv haaix nor daaih Tin-Hungh mv dau. Tin-Hungh naaic ninh nyei ziangh hoc naaic dunh yunh nyei ziangh hoc. Ninh dau ei ninh nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo jangx jienv oc, mbuo daux gaux naaic ei Tin-Hungh ziangh hoc. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux yietc dauh mienh oc, ninh nyei mbuox heuc Solomon. Ninh nyei daux gaux oc, hnangv mbuo duqv hoqc jiex daaih nor, ziex dauh mienh mbuo mangc taux ninh mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz mangc taux ninh mbuo gorngv nyei waac, mv baac mangc taux ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo nyei maengc caux Tin-Hungh horpc daaih oc, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic horpc Tin-Hungh. Corc ninh mbuo maengc caux Tin-Hungh mv horpc naaic, ninh mbuo mv haih gorngv nyei waac horpc Tin-Hungh. Naaic jienv nyei bun mbuo hiuv duqv taux naaic nyei, yietc zungv naaic benx relationship, benx jiu tong nyei jauv. Weic naaiv se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong naaic, mbuo mv haih gorngv mbuox Tin-Hungh oc. Mv haih tov Tin-Hungh weic zuqc mbuo hiuv duqv nyei. Mv haih gorngv bun mbuo mienh muangx, mbuo zuqc bun Tin-Hungh muangx. Mbuo hoqc taux daux gaux nyei mienh nyei maengc, mbuo hoqc taux daux gaux mienh nyei jiu tong, mbuo hoqc taux ih hnoi mbuo mangc taux wuov dauh mienh nyei maengc hnangv haaix nor. Solomon naaic ninh bungx hnyouv Tin-Hungh da'yietv oc, mbuo mangc taux ninh daux gaux naaic bun cing ninh bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh hnamv Tin-Hungh, ninh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh bun ninh zoux hungh. Ninh naaic zoux baamh gen mienh nyei hungh, zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Ninh hiuv duqv gorngv ninh duqv zoux hungh weic zuqc ninh die zoux nyei fih hnangv nyei. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun taux ninh die, ninh se daaih bun taux ninh, ninh se daaih jangx taux ninh die zoux nyei. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo oc, ninh mv daan gorngv zieqv duqv en zingh, Tin-Hungh nyei en zingh, zieqv duqv ninh die nyei en zingh yiem ninh nyei maengc. Ninh tov nyei, ninh gorngv bun cing mbuo gorngv ninh nyiemc ganh zoux faix, ninh gorngv ninh naaic hnangv fu'jueiv. Mv daan hnangv, ninh mbuo buatc ninh nyei maengc naaic, ninh tov mv zeiz weic ninh ganh, ninh tov weic Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buatc camv nyei naaiv Ging-Sou oc, ninh mbuo daux gaux dongh Tin-Hungh dau naaic, mv zeiz tov weic ninh mbuo ganh. Zoqc nyei tov weic ninh mbuo ganh oc, camv nyei ninh mbuo tov weic Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv mbuo mangc taux buo nyungc ih hnoi. Da'yietv nyungc oc, yie gorngv taux mbuox mbuo gorngv, God appears to Solomon. Tin-Hungh ganh naaic Solomon, Tin-Hungh ganh cuotv daaih bun Solomon. Yie naaic gaax mbuo, se gorngv Tin-Hungh naaic gaax mbuo oix tov haaix nyungc duqv nzengc, gunv tov aqv, mbuo hnangv naaiv zoux oc. Maaih ziex dauh nor ninh mbuo hnamv maiv baeqc oc, ninh mbuo zuqc tov haaix nyungc. Se gorngv haaix nyungc oix longc duqv nzengc, Tin-Hungh bun mbuo heuc mbuo nor, mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv taux naaiv nor, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv haaix nyungc aqv. Mbuo gorngv oix longc haaix nyungc naaic, ninh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc wuov dauh mienh nyei maengc bun fangx mbuo hiuv duqv naaic. Solomon oc, jiez gorn ninh gorngv oc, Da'yietv Hungh Douh Sou da'3 zaang da'3 yiemc gorngv Solomon hnamv Ziouv. Ninh hnamv Ziouv oc. Yesu gorngv oc, hnangv nor hnamv naaic hnangv nor. Yesu gorngv oc, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. Ninh gorngv se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Solomon hnamv Tin-Hungh naaic maaih eix leiz gorngv ninh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Ninh nyei die ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh nyei dorn yaac ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Jiez gorn naaic hnangv nor. Jiez gorn naaic hnangv nor, mbuo buatc ninh maengc hnangv nor. Mbuo buatc ninh nyei maengc oc hnangv nor. Ninh nyei die naaic, ninh ei jienv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv ninh die oc. Ging-Sou gorngv Ndaawitv maaih hnyouv hnangv Ziouv. Ninh die Ndaawitv maaih hnyouv hnangv Ziouv, mv baac maaih norm ziouc taux ninh maengc ninh zoux dorngc Tin-Hungh. Mv gunv gorngv ninh goiv hnyouv liuz oc, mv baac mbuo buatc ninh maengc mv hnangv loz mi'aqv. Mv baac ninh dorn oc, jiez gorn ninh dorn yaac hnangv ninh die nor, maaih hnyouv hnamv Ziouv. Ninh hnamv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux oc. Mbuo mangc taux naaic liuz ninh hnamv nyei biux mengh, ninh hnangv nor zoux sic biux mengh taux ninh hnamv Tin-Hungh. Mv daan gorngv ninh ei Tin-Hungh lingc hnangv oc, mbuo buatc oc, ninh fongc horc. Ninh fongc horc, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv Solomon, ninh gorngv ninh fongc horc 1000 dauh saeng-kuv oc. Naaic mv zeiz yietc hnoi fongc horc naaic camv. Mv baac deix baav naaic yietc norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc, siec hnoi nyei ziangh hoc, ninh mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem ninh mbuo ziangh hoc naaic Yesu mv gaengh daic yiem ziepc nzaangc jaax oc, ninh mbuo zuqc dorh ga'naaiv mingh buov ziec weic Tin-Hungh. Buov ziec oc, mv daan gorngv buov ziec weic ninh ganh, weic ninh mbuo baeqc fingx mienh, weic ninh mbuo deic-bung mienh. Meih hnamv gaax maaih dauh mienh oc, buov ziec 1000 dauh saeng-kuv naaic haaix camv oc. Ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mv deix naaiv ninh mv funx jaaix oc, mv funx camv oc. Ninh a'hneiv nyei hnangv nor zoux. Ninh hnangv nor zoux liuz, mv gunv ninh ziec liuz Tin-Hungh, mv baac yiem ninh hnyouv ninh haiz cau fiem haic. Yiem ninh hnyouv naaic ninh haiz hniev haic. Yiem ninh hnyouv naaic ninh haiz kuonx hnyouv haic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Tin-Hungh bun ninh zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh. Mv fingx mienh naaiv Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz ninh nyei mienh. Liuz ninh gengh cau fiem haic. Ninh gorngv wuov zuqc hnoi naaic ninh bueix jienv ninh kouv oc, ninh maaih ziex nyungc hnamv taux ninh yiem ninh maengc hnangv haaix nor haih zoux duqv longx nyei domh mienh, weic zoux duqv longx nyei hungh hnangv ninh nyei die nor. Naaiv nor maaih leiz gorngv ninh die zoux nyei liuz bun ninh hnamv taux nyei. Naaiv nor mbuo zoux die mienh oc, mbuo hnamv taux laaic duqv gorngv mbuo zoux nyei mv jienv bun taux mbuo fu'jueiv jienv gorx. Weic mbuo nyei fu'jueiv maaih norm ziangh hoc hnamv nzuonx daaih ninh saauv taux ninh gorngv, Yie nyei die zoux nyei hnangv nor, hnangv nor, hnangv nor. Yie naaic gengh mangc daaih mv haih zuangv nyei die aqv. Mv haih yangh jienv ninh zaux-mbiec tov Ziouv tengx. Muonz ninh hnyouv kuonx hnyouv gorngv hnamv gorngv liuz, ninh fongc horc liuz Tin-Hungh oc, liemh muonz oc, Solomon oc, ninh mbeix buatc Ziouv oc, daaih caux ninh gorngv waac. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac yie gorngv mbuox mbuo, maaih deix ninh mbuo gorngv hnangv nor, yie njormh mingh liuz, yie mbeix mbeix daaih naaic daaih hnangv nor mv bei oc. Naaiv naaic benx lengc jeiv nyei ziangh hoc. Mv zeiz gorngv hnangv pou-tong mbuo gorngv mbeix buatc nor, hnangv hmuangx yie mbeix buatc jaang wuotv jienv nyei jaang mun gorx liuz mbeix buatc liuz kouv dauh liuz mbeix buatc ziex nyungc nyei, mbeix buatc nzuonx taux mbuo nyei deic-bung loz-laangz fai mbeix buatc mingh zoux ziex nyungc, mbuo hiuv jiez sin daaih hiuv duqv mv zeiz oc. Naaiv mv zeiz hnangv nor. Mv nyungc naaiv mv zeiz dongh naaic. Yiem naaiv naaic Tin-Hungh lengc jeiv nyei daaih caux ninh gorngv waac. Yiem Ging-Sou naaic ninh gorngv taux mbeix nor, mv baac naaiv se benx mbuoqc horngh nyei yietc nyungc dongh Tin-Hungh caux ninh jiu tong. Ih zanc oc, mbuo buatc oc, Tin-Hungh maaih Ging-Sou caux mbuo jiu tong oc. Tin-Hungh longc Tin-Hungh waac caux mbuo jiu tong, mbuo maaih Ging-Sou mi'aqv. Mv baac zinh ndaangc nyei ziangh hoc Tin-Hungh longc douc waac mienh nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo hnangv nor bun mienh bueix jienv. Mv baac ninh mbuo nyie nyei oc, mv baac ninh mbuo nzang nyei, mv baac Tin-Hungh lengc jeiv caux ninh mbuo gorngv waac. Tin-Hungh daaih taux oc, Tin-Hungh yiem jienv wuov nyei, ninh mbuo yaac haih caux Tin-Hungh gorngv waac weic zuqc ninh mbuo haih ginv nyei, ninh mbuo haih tov nyei, ninh mbuo haih gorngv nyei. Sorng mbuo mbeix buatc naaic mbuo mv haih gorngv daaih duqv zuqc nyei, mienh naaic taux mbuo naaic mbuo mv haih dau ninh mbuo oc. Mbuo mbeix buatc ziex nyungc nyei, ziex nyungc nyei, mv baac hiuv duqv daaih zorpc, zorpc, zorpc nyei. Mv baac naaiv mengh nyei Tin-Hungh gorngv taux daaih Tin-Hungh lengc jeiv daaih mbuox ninh oc, ninh zien nyei, ninh hiuv duqv gorngv ninh njormh jienv nyei, mv baac ninh nyie jienv nyei, liuz ninh nqorngv-famv, ninh nyei hnyouv naaic zoux gong nyei, liuz ninh haih caux Tin-Hungh gorngv waac nyei. Naaic hnangv nor, ninh mbuo jiu tong hnangv nor, liuz Tin-Hungh gorngv naaic gaax ninh, Meih oix yie bun haaix nyungc meih? Meih oix bun yie bun haaix nyungc meih gunv tov. Maaih ziex dauh mbuo gorngv, O, oix gorngv Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox oc. Oix gorngv Tin-Hungh gorngv mbuox oc. Tin-Hungh gorngv, Meih oix longc haaix nyungc gunv tov, yie oix bun meih. Aav dangh yie oix gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh ih zanc bun mbuo gauh jaaix jiex, gauh longx jiex nyei, dongh zinh ndaangc Solomon tov nyei. Mbuo mouz laanh mienh haih duqv. Mbuo buatc Solomon oc, ninh zoux Tin-Hungh nyei, ninh zoux Tin-Hungh nyei mienh, zoux Tin-Hungh nyei bou, zoux Tin-Hungh nyei hungh gunv duqv ninh mbuo baeqc fingx mienh. Ninh ziepc zuoqv nyei fongc horc Tin-Hungh, ninh ei Tin-Hungh nyei waac, ninh nyei maengc naaic mbuo mangc duqv cing nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv ninh hnamv Tin-Hungh, maaih leiz gorngv ninh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, ninh fongc horc nyei. 1000 dauh saeng-kuv naaic bun cing gorngv ninh buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic benx da'yietv jienv yiem ninh nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh naaic benx da'yietv nyei jienv yiem ninh nyei maengc naaic hnangv nor, jaaix jiex nyei naaic ninh bun Tin-Hungh mi'aqv. Liuz wuov zanc hnoi Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh oc hnangv nor. Liuz wuov zanc hnoi ninh daux gaux hnangv nor, oix longc haaix nyungc duqv nzengc aqv. Tin-Hungh hnangv nor gorngv liuz ninh hnangv nor gorngv, ninh hnangv nor zoux. Mbuo maaih ziex dauh se gorngv Tin-Hungh hnangv nor gorngv nor, mbuo liemh zeih gorngv haaix nyungc lorqc. Mengh dauh cong-mengh ziex nyungc haaix nyungc daaih dongh baamh gen nyei jauv oc, m'zing hanc hnyouv oix nyei daaih gorngv nzengc aqv. Mv baac Solomon oc, ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Ninh jangx taux ninh die oc, ninh hnangv nor gorngv. Solomon daux gaux oc, Solomon's Prayer. Solomon nyei daux gaux waac ninh hnangv nor gorngv oc, yiem Da'yietv Hungh Douh Sou da'3 zaang da'6 yiemc taux da'9 yiemc oc. Solomon ninh jangx taux ninh die. Se gorngv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo oc, meih lorz haaix nyungc duqv nzengc nor, meih hnangv naaiv gorngv, O, yie nyei die zungv Tin-Hungh zungv hnangv naaiv gorngv mbuox ninh oc. Nor yie gorngv daaih bun nyei mengh dauh nyei mengh hoc gauh hlo jiex nyei die nzengc aqv, bun mienh gauh taaih jiex yie, gauh taaih jiex nyei die fai? Hungh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hungh naaic, ninh mbuo oix hnangv nor. Mv baac Solomon mv zeiz hnangv nor oc. Ninh jangx taux ninh die, ninh gorngv, Meih bun cing meih za'gengh hnamv haic meih nyei bou. Ninh gorngv ninh nyei die naaic zoux Tin-Hungh nyei bou. Mv gunv gorngv ninh zoux hungh oc, mv baac ninh gorngv, Meih gengh hnamv haic meih nyei bou, yie nyei die, Ndaawitv. Ninh gorngv taux ninh nyei die oc, ninh gorngv, Yie laengz zingh meih, laengz zingh Tin-Hungh. Ninh gorngv, Aa, nor haaix nyungc tov aqv? Ninh corc mv gaengh tov ndaangc oc. Ninh gorngv, Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh meih, meih gengh hnamv haic nyei die. Meih hnamv haic nyei die oc, meih nyei bou nyei die naaic. Tin-Hungh nyei hnamv oc, naaic ninh bun taux lungh ndiev mienh. Mv baac ninh lengc jeiv ninh gorngv taux gorngv, yietc nyungc hnamv naaic ninh gorngv ninh nyei juoqc setv naaic benx hnamv. Meih hnamv haic nyei die. Yie naaic gaax mbuo, corc mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, mbuo maaih dauh mienh oc, mienh naaic gaax mbuo, mbuo longc haaix nyungc yiem mbuo maengc naaic? Mbuo gorngv, O, yie laengz zingh meih hnamv nyei die oc. Mbuo hnangv nor zoux. Laengz zingh mbuo hnamv ganh nyei die. Ninh zungv hnamv taux ninh ganh oc, ninh hnamv taux ninh die. Naaiv naaic gorngv taux hlo nyei, janx nyei waac gorngv, gorngv taux yietc nyungc domh longx nyei sic bun taux ninh die oc. Bun taux ninh die, ninh hnangv nor gorngv taux ninh die, ninh gorngv Tin-Hungh hnamv haic ninh die. Ninh gorngv Tin-Hungh, ninh gorngv, Meih hiuv duqv nyei, yie nyei die naaic ninh, ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv, Yie nyei die naaic weic zuqc haaix nyungc oc? Meih hnamv yie nyei die, ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh, ninh gorngv, hnamv Ndaawitv, ninh gorngv, meih hnamv yie nyei die weic zuqc meih, yie nyei die naaic ziepc zuoqv nyei, hnyouv zingx nyei, maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh nyei. Wow! Naaiv naaic zorqv yie zoux die mienh oc, yie mv zuqc nyei fu'jueiv gorngv taux haaix nyungc oc. Sortv yie maaih dauh fu'jueiv gorngv, Yie laengz zingh Tin-Hungh, meih gengh hnamv haic yie, meih hnamv haic nyei die. Yie nyei die naaic ziepc zuoqv nyei, hnyouv zingx nyei, maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh nyei. Naaiv mbuo zoux domh mienh, mienh haaix nyungc fuqv gauh camv jiex bun mbuo? Mbuo laaic duqv mbuo fu'jueiv oc, hlo daaih maaiz deix ga'naaiv bun mbuo, dorh mbuo, goux mbuo fai, deix naaic benx fuqv jaaix jiex bun mbuo fai oc? Deix naaic horpc zuqc zoux nyei, longx nyei, zungv nyei oc. Mv baac bun taux mbuo nyei normh oc, kuh muangx jiex, longx jiex, bun taux mbuo nyei hnyouv, dongh haih zorc mbuo nyei hnyouv nyei jauv oc. Naaic bun taux mbuo nyei fu'jueiv zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, yie nyei die naaic ziepc zuoqv nyei, hnyouv zingx nyei, maaih hnyouv horpc Tin-Hungh nyei. Yie zoux die naaic mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaic bun taux yie. Hnangv Solomon gorngv taux ninh die nor, yie sienx gorngv ninh nzuonx seix mi'aqv oc, mv baac mv maaih haaix nyungc gorngv taux naaiv benx ninh nyei legacy, benx jaaix jiex bun ninh nyei. Yie nyei die naaic benx ziepc zuoqv nyei mienh, benx hnyouv zingx nyei mienh, benx dongh zoux horpc nyei mienh. Naaiv yie gorngv taux naaiv naaic mbuo hnamv dongh deix oc, zoux die mienh. Mbuo hnamv daaih mbuo se gorngv ga'nyiec mienh naaic mbuo haih nduov nyei oc. Mbuo gorngv daaih mienh mv hiuv duqv mbuo nyei maengc. Mbuo zoux daaih mienh haaix dauh haih taaih mbuo, haih ceng mbuo, haih gorngv mbuo ziex nyungc longx nyei. Ga'nyiec mienh weic zuqc ninh mbuo mv mangc taux mbuo, mv buatc taux mbuo oc. Mv baac mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei ziex dauh, mbuo nyei sieqv, mbuo nyei dorn, mbuo laangh, mbuo mbuangz, ninh mbuo zanc-zanc buatc jienv mbuo. Ninh gorngv, O, dauh mienh naaic, mbuo zoux nyei naaic, ninh mbuo hnangv nor gorngv taux mbuo. Se gorngv ninh gorngv mbuo naaic ziepc zuoqv nyei mienh, hnyouv zingx nyei mienh, fai zoux maaih hnyouv horpc Tin-Hungh, fai gorngv, O, dorng zuangx naaic hnangv nor lorqc, mv baac hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo, mv zeiz jienv taux gorngv mbuo jiu-baang hnangv nor buatc taux nyei maengc. Naaic jienv nyei oc, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc buatc taux nyei maengc. Yietc nyungc yietc jienv taux, mv baac nyei fu'jueiv ninh mbuo hnangv nor mangc taux nyei maengc. Mbuo hiuv duqv nyei oc, yie hnangv nor zunh taux naaiv gorngv yie zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor zoux, mbuo nyei maengc zuqc hnangv nor ziangh oc. Zuqc hnangv nor zoux zingx, zuqc hnangv nor ziepc zuoqv nyei, zuqc hnangv nor maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv yaac corc maaih kang maaih norm dorngx yie zoux daaih mv zingx mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Mbuo laaic duqv haaix nyungc nzunc nzunc yie zunh nor, nyei fu'jueiv nyei auv nyei ninh mbuo hnamv taux gorngv dauh mienh naaiv ninh beih zaqc hnyouv njuotv hnangv, haih gorngv nduov jiu-baang mienh mbuox ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh ganh mv zoux oc. Naaiv nor yie hnangv nor souv jienv naaiv gorngv mbuox mbuo. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux gorngv mbuo nyei dorn gorngv taux mbuo gorngv mbuo naaic ziepc zuoqv nyei, hnyouv zingx nyei, maaih hnyouv horpc Ziouv nyei. Tin-Hungh naaic gaax ninh oc, meih oix tov haaix nyungc duqv nzengc? Ninh gorngv, Yie laengz zingh meih hnamv haic nyei die. Nyei die naaic ninh gengh ziepc zuoqv nyei, hnyouv zingx haic, maaih hnyouv horpc Tin-Hungh haic. Yie gengh oix zuangv nyei die nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor aqv. Ndaawitv Hungh naaic ninh hnangv nor, ninh liouc ninh nyei hnamv oc. Ninh liouc ninh hnamv bun taux ninh dorn Solomon. Meih ninh gorngv, wuov nzunc ninh gorngv, Solomon gorngv, Meih corc hnamv haic ninh, yaac zanc-zanc hnamv cingx bun cing ninh maaih dorn ih hnoi zueiz jienv naaiv weic. Ninh gorngv, Yie duqv zoux hungh yiem naaiv gunv I^saa^laa^en Mienh naaic, weic nyei die. Weic zuqc nyei die oc, ninh hnamv meih, meih hnamv ninh daaih, ninh ziepc zuoqv nyei ei jienv meih lingc zoux. Liuz ninh ih zanc yie duqv naaiv oc, se weic ninh zoux nyei gong. Ninh zieqv duqv ninh die nyei en zingh. Mbuo camv nyei oc, mbuo mv jangx duqv oc. Fu'jueiv lunx nyei naaiv Meiv Guoqv deic-bung hlo daaih. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo haaix nor ih zanc mbuo hiuv duqv, mbuo haih duqv, mbuo haih zoux naaic haaix nyungc oc. Mbuo la'kuqv mbuo nyei domh mienh nyei en zingh, la'kuqv zinh ndaangc dongh gox baan en zingh. Yie gorngv taux naaiv oc, jaax taux gorngv zoux uix nyei jauv. Mbuo ih zanc naaiv duqv njien-youh duqv longx oc, weic zuqc zinh ndaangc meih die meih maa meih ong meih gux mbuo zoux uix mbuo kouv gorn mbuo sai maaih maengc ziangh daaih taux naaiv. Liuz mbuo jangx taux gorngv ih zanc yie duqv Tin-Hungh nyei en bun yie, yie laengz zingh Tin-Hungh hnamv haic nyei ong nyei gux mbuo, nyei die nyei maa mbuo, bun mbuo sienx Tin-Hungh daaih, bun yie mbuo caux jienv sienx. Fai mbuo gorngv yie ganh duqv mi'aqv, yie ganh hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo jangx taux zinh ndaangc wuov doic mienh nyei en zingh dongh ninh mbuo zoux nyei, dongh zinh ndaangc ninh mbuo ceix nyei, zinh ndaangc ninh mbuo gomv nyei, zinh ndaangc ninh mbuo zoux nyei. Weic naaiv ninh gorngv, yie nyei die naaic maaih hnyouv hnangv Ziouv, maaih hnyouv hnamv Ziouv, maaih hnyouv ei Ziouv. Ih zanc yie sai duqv nyei, yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh nyei die. Ninh hnyouv naaic hnangv nor nyei, zieqv duqv en zingh nyei mienh aah. Wuov zuqc hnoi Solomon ninh zieqv duqv Tin-Hungh oc, liuz ninh zieqv duqv Tin-Hungh, zieqv duqv ninh die zoux nyei, ninh zieqv duqv ninh ganh qiemx zuqc nyei. Meih die zoux nyei naaic camv nyei tengx duqv meih nyei oc, mv baac maaih camv yaac mv haih tengx duqv meih. Liuz wuov zuqc hnoi ninh zieqv duqv ninh ganh qiemx zuqc, ninh gorngv, O Ziouv aac, yie nyei Tin-Hungh aac, ih zanc meih bun meih nyei bou zoux hungh div yie nyei die, Ndaawitv. Maiv gunv yie zoux fu'jueiv yaac maiv hiuv duqv haaix nyungc haih bieqc bieqc cuotv nyei jauv. Ninh gorngv yie zoux fu'jueiv nor, hungh naaic maaih haaix dauh gorngv yie zoux fu'jueiv yiem wuov gorngv taux naaiv? Hungh naaic ceng ninh mbuo ganh hnangv oc. Ninh mbuo nzauh jienv gorngv ninh mbuo mv gorngv ninh mbuo hiuv nor, ninh mbuo zungv hiuv duqv, mv baac ninh mbuo zoux sic ninh mbuo hiuv mi'aqv. Ninh mbuo zoux dorngc ninh mbuo nyiemc, ninh mbuo pienx bun mienh. Pou-tong nyei hungh naaic hnangv nor. Mv baac mv dauh hungh naaic mv zeiz hnangv nor. Mv dauh hungh ninh gorngv yie naaic hnangv fu'jueiv nor. Dongh norm ziangh hoc naaiv ninh duqv 20 hnyangx deix dorngx oc, ninh zoux hungh nyei ziangh hoc, 20 hnyangx deix dorngx. Deix baav ninh lunx nyei oc, mv baac ninh gorngv nyei eix leiz naaic, bieqc bieqc zuqc cuotv nyei jauv, hiuv duqv hnangv nor paaiv sic nyei jauv, zoux hungh oix zuqc hnangv nor paaiv naaic, yie gengh lunx haic yiem yie nyei zoux nyei sic. Yie mv maaih experience benx, yie qiemx zuqc Ziouv tengx yie, yie ganh mv haih. Naaiv ninh gorngv naaic hnangv nor nyei, ninh mv hiuv duqv haaix nyungc oc, kungx Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, pou-tong mienh naaic, dongh norm hnyangx-jeiv naaiv oc, mbuo buatc i gin lungh ndiev naaic hnangv nor, zorqv duqv wuov 13 hnyangx mingh taux 20 hnyangx mienh naaic, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Faix ziangh hoc naaic ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo mienh njaaux duqv ninh mbuo, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Mv baac mv dauh mienh oc, Solomon ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh zieqv duqv ninh nyei maengc, ninh gorngv ninh mv hiuv duqv. Ninh mv hiuv duqv nyungc, ninh hnangv fu'jueiv nor, ninh mv gunv ninh gox deix, ninh gorngv, Yie hnangv fu'jueiv nor, yie mv hiuv duqv nyungc, tov tengx yie. Ninh mv zeiz gorngv yie hiuv duqv nyungc-nyungc njaaux duqv yie, maiv haaix dauh njaaux duqv yie. Mbuo jangx duqv hnangv, mbuo fu'jueiv, maiv haaix dauh maaih fu'jueiv lorqc, benx teenager mingh douc mbuo hiuv duqv nyungc, maaih douc yiem ninh mbuo maengc, mbuo njaaux duqv ninh mbuo, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Mbuo ganh mv baac hnangv nor, zinh ndaangc mbuo dongh norm ziangh hoc mbuo laaic duqv mbuo hiuv duqv nzengc aqv, mbuo maiv haaix dauh njaaux duqv mbuo oc. Liuz ih zanc mbuo hlo daaih mbuo aengx jaa gox deix, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv hiuv duqv nyungc-nyungc, mbuo jaa hiuv liuz hiuv duqv gorngv mbuo jaa mv hiuv mi'aqv. Liuz mbuo nzuonx mingh aengx naaic taux ninh mbuo, hnangv haaix nor dorh gu'nguaaz, hnangv haaix nor zoux naaiv deix jauv aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv mv baac ninh mv zuqc hnangv nor. Ninh lunx nyei, ninh zieqv duqv Tin-Hungh, ninh zieqv duqv ninh ganh, ninh gorngv ninh mv hiuv duqv nyungc, tov Ziouv tengx ninh. Mbuo buatc nyei, 20 hnyangx zoux hungh oc, gunv fingx mienh. Ninh gorngv, Meih nyei bou yiem meih ginv daaih nyei baeqc fingx mbu'ndongx se yietc fingx hlo haic, zungv maiv haih funx, maiv haih saauv maiv nzengc. Ninh zieqv duqv ninh gorngv, Yie gunv deix mienh nor, yie goux deix mienh nor, mv zeiz yie nyei mienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei baeqc fingx, Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv daaih. Ninh zoux hungh naaic, baamh mienh nyei hungh naaic, ninh buatc taux mv deix mienh naaic, ninh zoux Tin-Hungh nyei bou goux mv deix mienh. Mv zeiz gorngv ninh zoux hungh zoux haaix nyungc oix zoux zoux nzengc, mv zeiz. Ninh oix zuqc faix fim nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien, hnangv nor zoux duqv horpc Tin-Hungh, hnangv nor paaiv duqv horpc Tin-Hungh. Weic naaiv ninh tov nyei waac ninh hnangv nor gorngv oc, Weic naaiv tov ceix bun meih nyei bou maaih cong-mengh, haih hiuv duqv longx, haih hiuv duqv ciouv, weic bun yie maiv gunv duqv meih ndongc naaiv camv nyei baeqc fingx gunv. Haih gunv duqv deix, ninh gorngv mv deix baeqc fingx naaiv ziex cin ziex waanc ziex ziux nyei mienh oc. Yie qiemx zuqc cong-mengh haih gunv, haih goux duqv ninh mbuo, haih dorh ninh mbuo. Naaiv naaic mbuo buatc oc, ninh pray for wisdom. Cong-mengh naaiv jienv nyei, mbuo daux gaux weic cong-mengh oc. Cong-mengh jienv oc, Ging-Sou ninh gorngv, Youh Cong-Mengh Sou 8 zaang 11 ninh gorngv, Weic zuqc cong-mengh se gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix, dongh meih oix nyei yietc zungv ga'naaiv maiv haih beiv duqv cong-mengh. Cong-Mengh Sou 9 zaang 10 yiemc gorngv, Cong-mengh nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Mienh zieqv duqv cing-nzengc wuov dauh ziouc haih jaa mengh baeqc. Yaagorpc Sou 1 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo haaix dauh maiv maaih cong-mengh gaux oc, oix zuqc tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc ceix bun meih mbuo. Tin-Hungh naaic gaax Saa^lo^morn oc, oix duqv haaix nyungc? Oix duqv haaix nyungc? Ninh gorngv, ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei en zingh bun taux ninh nyei maengc, gorngv taux Tin-Hungh nyei en zingh bun taux ninh die, gorngv taux ninh die zoux nyei gong, ninh hnangv nor zieqv duqv, ninh hnangv nor yiem ninh die liouc taux nyei fuqv. Liuz ninh gorngv taux ninh naaic mv qiemx zuqc haaix nyungc, qiemx zuqc cong-mengh hnangv. Qiemx zuqc cong-mengh oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Saa^lo^morn ninh oix Tin-Hungh ceix cong-mengh bun ninh. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic ninh oix zoux horpc, Oix paaiv duqv horpc, oix paaiv duqv sic horpc. Mbuo buatc nyei oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv jienv nyei, Solomon ninh zoux nyei gong naaic mbuo buatc nyei oc, yietv duqv cong-mengh hnangv da'yietv jiex nyungc ninh zoux naaic bun cing nyei oc. Yie loc gorngv mbuox mbuo, da'yietv jiex nyungc ninh duqv cong-mengh hnangv oc, liuz da'yietv jiex nyungc ninh zoux, maaih i dauh mienh oc, i dauh sieqv dorn ninh mbuo juangc wuov, juangc biauv yiem nyei mienh. I dauh yietc jauv duqv gu'nguaaz daaih oc, maaih dauh gu'nguaaz daic mi'aqv. Liuz muonz zanc oc, ninh dorh ninh gu'nguaaz daic mingh tiuv dauh ziangh jienv dauh gu'nguaaz daaih hopv jienv. Liuz wuov nzunc ninh mbuo nzaeng taux deix dauh gu'nguaaz, liuz nzaeng mv mengh baeqc, dorh mingh taux Solomon nyei nza'hmien heuc hungh tengx paaiv. Hungh gorngv heuc ninh nyei bou zorqv nzuqc ndaauv daaih paaix douz ziangh jienv wuov dauh gu'nguaaz bun nqoi i dauh sieqv dorn. Weic zuqc ninh oix hiuv duqv gorngv haaix dauh zoux zien maa, weic zuqc haaix dauh gorngv naaic ninh nyei fu'jueiv daic daaih naaic wuov dauh nyei, daic daaih dongh wuov dauh nyei. Solomon gorngv hnangv nor zorqv daaih paaix bun nqoi i dauh liuz nor, wuov nzunc hnoi i dauh zungv maaih daic nyei fu'jueiv oc. Liuz maaih dauh gorngv, Ov, hnangv nor mv duqv zoux, duqv paaix, duqv paaix bun dauh gu'nguaaz ninh aqv. Maaih dauh gorngv, Gunv paaix, gunv paaix, paaix daaih bun nqoi. Solomon maaih cong-mengh oc, ninh hiuv duqv gorngv dongh wuov maaih hnyouv oc, ninh nyei zien maa dauh naaic mv oix bun gu'nguaaz daic. Ninh gorngv bun wuov dauh zeiz nyei maa dongh dauh aqv. Meih maa dongh gorngv heuc mv dungx paaix bun gu'nguaaz wuov dauh aqv, dongh wuov zien maa dongh dauh. Jiez gorn mbuo mangc taux aengx taux ninh nyei cong-mengh oc. Liuz mienh yiem ziex bung ziex louc daaih muangx taux Tin-Hungh nyei waac, muangx taux Tin-Hungh cong-mengh weic oix bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Naaic jienv naaic hnangv nor, gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor gan longx Tin-Hungh, hnangv nor fu-sux Tin-Hungh. Ninh nyei maengc naaic hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo hoqc jienv ninh nyei maengc mingh oc, mv gunv maaih cong-mengh mv maaih haaix dauh hnangv ninh nor, maaih zinh zoih mv maaih haaix dauh hnangv ninh nor, mv baac maaih ziangh hoc se gorngv meih mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac, meih mv ei jienv meih hiuv nyei oc, meih zoux meih leih Tin-Hungh oc, meih nyei maengc haih buatc taux hnangv kungx-morngh, kungx-morngh nyei jauv. Naaiv naaic ninh nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc Tin-Hungh hnangv nor zoux bun ninh oc. Liuz Tin-Hungh dau ninh nyei daux gaux waac. Tin-Hungh gorngv, Mv daan gorngv meih tov cong-mengh hnangv, yie bun meih cong-mengh hnangv. Meih mv zeiz gorngv tov daaih weic meih ganh, meih tov daaih weic baeqc fingx. Weic naaiv oc, yie oix bun meih dieh nyungc caux jienv. Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox ninh, Weic zuqc meih hnangv naaiv nor tov, mv daan gorngv meih tov cong-mengh, yie bun meih maaih cong-mengh, haih zoux duqv horpc, haih hiuv duqv ciouv, haih hiuv duqv waaic nyei sic, hiuv duqv haaix nyungc zuqc, haaix nyungc mv zuqc, haih paaiv benx hungh. Mv baac yie oix bun meih aengx duqv ganh nyungc. Ninh gorngv weic zuqc meih hnangv naaiv nor tov, maiv zeiz weic ganh tov maengc ndaauv fai butv zoih fai oix mietc win-wangv zoux hungh naaic hnangv nor. Tov Tin-Hungh mietc nzengc wuov deix win-wangv duqv mi'aqv. Tov Tin-Hungh bun yie butv zoih daaih longc nyaanh zoux ziex nyungc duqv mi'aqv. Tov Tin-Hungh bun yie maaih mengh dauh daaih duqv mi'aqv. Tov Tin-Hungh bun yie haih ziangh duqv ndaauv daaih yie zoux hungh ziex laaic lauh, ziex laaic lauh nyei duqv mi'aqv. Ninh zeiz hnangv nor gorngv oc, mv baac ninh mv zeiz hnangv nor tov. Liuz Tin-Hungh liemh deix bun ninh nzengc, Yie ziouc ei meih tov nyei zoux, yaac ceix cong-mengh bun meih, maaih banh zeic haih hiuv duqv horpc, hiuv duqv zuqc. Mbuo nyei maengc nor, mbuo maaih banh zeic haih hiuv duqv zuqc, hiuv duqv naaic mv zeiz mbuo ganh oc. Tin-Hungh bun. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo buatc taux nor nyei, liemh meih mv tov nyei, yie oix bun meih maaih nzengc, bun meih butv zoih, bun meih haih maaih mienh taaih meih. Mv baac mbuo mangc taux ninh maengc oc, mienh taaih ninh weic zuqc ninh hiuv duqv ninh ganh nyiemc ganh zoux faix. Se gorngv mbuo mv haih nyiemc ganh zoux faix oc, Tin-Hungh aqc duqv bun mbuo taaih, bun mienh taaih nyei jauv, weic zuqc taaih daaih nor m'nqorngv hlo mi'aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, weic ninh tov duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc ninh tov duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh ziouc ei jienv ninh tov nyei aengx jaa deix. Matv^taai Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Matv^taai Sou 6 zaang 33 ninh gorngv, mbuo oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv, liuz nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei Tin-Hungh ziouc bun mbuo maaih nzoih. Lorz ndaangc Tin-Hungh ninh nyei priority, ninh nyei maengc naaic zuqc nyei, ninh nyei priority naaic haaix nyungc naaic jienv, haaix nyungc jaaix naaic yiem ninh maengc naaic zuqc nyei, liuz Tin-Hungh daaih ei jienv naaic bun ninh. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih ziex nyungc mbuo oix longc ziex nyungc nyei oc, mv baac mbuo nyei maengc naaic mv zuqc oc. Mbuo nyei maengc mv zuqc, mbuo nyei mbaih nyei jauv mv zuqc naaic, Tin-Hungh tengx daaih bun mbuo nor hoic zuqc mbuo mi'aqv. Weic naaiv Solomon oc, ninh hnamv baeqc fingx, ninh mv zeiz tov weic ninh ganh nza'hmien, ninh tov weic baeqc fingx. Liuz Tin-Hungh buatc ninh nyei hnyouv, ninh daux gaux tov nyei oc, liuz ninh mv zeiz tov weic ninh ganh, liuz Tin-Hungh jaa tipv bun ninh ganh maaih nyei. Mv baac mbuo buatc taux oc, ninh tov nyei jauv, ninh gorngv, Tin-Hungh maaih yietc norm, janx waac heuc condition, maaih yietc nyungc ninh gorngv oc, mv deix naaiv yie bun meih, dongh meih mv tov nyei, mv baac yie bun meih. Mv baac meih zuqc hnangv nor, meih zuqc hnangv nor, se gorngv meih gan longx yie, muangx yie nyei leiz-latc caux lingc, hnangv meih nyei die Ndaawitv nor, yie ziouc bun meih ziangh duqv siouc nyuoqc ndaauv. Tin-Hungh gorngv yie bun deix meih lorqc, mv baac meih zuqc muangx waac, zuqc ei jienv nyei lingc zoux, ei jienv latc zoux. Maaih camv gorngv mbuo oix hnangv nor, Tin-Hungh aac, tov meih ceix fuqv bun yie, bun naaiv bun wuov yie oc. Mv baac nyei maengc naaic mv oix doix-diuc Ziouv nyei waac. Yie kungx zoux doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, kungx mv oix muangx Tin-Hungh waac, mv baac daaih Tin-Hungh oix ceix fuqv nyei lorqc. Zorqv Tin-Hungh nyei fuqv naaic, ninh bun mba'hnoi ziux taux longx nyei mienh, waaic nyei mienh, bun mbiungc liemh taux longx nyei mienh, waaic mienh fih hnangv nyei. Mv baac dongh nyungc fuqv dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih orn-lorqc nyei fuqv, maaih baengh orn nyei fuqv, maaih hnyouv dongh mv maaih gorngv mv gunv wuom-laangc ndaaih haaix oc, Hnangv mbuo baaux nzung koiv naaic, maaih ziouc mbuo nyei maengc hnangv koiv, maaih ziouc wuom faaux, maaih ziouc wuom njiec. Mv gunv hnangv nor mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh goux jienv nziaaux yiem wuov koiv. Hnangv Yesu yiem wuov nzangv nor, mv gunv maaih haaix nyungc domh nziaaux buonc daaih yiem wuov nzangv oc, mbuo nyei maengc yiem jienv nzangv haih buonc mingh buonc daaih, mbuo zuqc nzauh gorngv haih daic nyei hnangv sai-gorx gorngv nor. Mv baac se gorngv Yesu yiem jienv nzangv gu'nyuoz, mbuo mv zuqc nzauh taux. Mbuo maaih nyungc oc, orn-lorqc baengh orn naaic se gorngv mbuo ei jienv gan longx Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo mangc taux yietc nyungc jienv nyei gorngv taux naaiv oc. Se gorngv mbuo doqc jienv Ging-Sou mingh oc, mbuo buatc nyei, butv-zoih jiex dauh mienh, guai jiex dauh mienh, maaih mengh hoc jiex dauh mienh. Mbuo doqc taux ninh maengc ninh gorngv hungh maac yiem dieh norm deic-bung, niouv jienv cie, niouv jienv ninh nyei maaz-cie oc, dorh jienv ziex nyungc cie, tor jienv jiem, tor jienv nyaanh daaih weic zuqc oix tov muangx ninh nyei cong-mengh waac. Nzangv yiem ziex bung ziex louc, tor jienv jiem, tor jienv nyaanh daaih bun taux ninh. Yiem ninh nyei hungh dinc hungh guoqv naaic, nyaanh baeqc naaic benx hnangv la'bieiv nor camv. Mbuo doqc jienv mingh mbuo hiuv duqv nyei oc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh nor ceix fuqv bun ninh. Yiem naaic daaih mv maaih dauh hnangv ninh nor butv-zoih jiex. Yiem naaic daaih taux ih zanc mv gunv ih ginv lungh ndiev butv-zoih mv baac mv haih beiv taux ninh oc. Mv baac hnangv nor, yiem wuov Hungh Douh Sou 11 zaang oc, mingh mv lauh, mingh biaa zaang juqv zaang hnangv, ninh jiez gorn leih Tin-Hungh. Ninh jiez gorn ninh gorngv, O, ih zanc naaiv yie maaih baeng ndongc naaiv camv. Tin-Hungh gorngv oix zuqc bangc kaux yie mborqv jaax. Ninh jiez gorn, O, mbuo zuqc maaih maaz-cie, oix zuqc nongc cie mborqv jaax, zuqc nongc baeng camv. Ninh jiez gorn hnangv nor. Liuz ninh jiez gorn gorngv, O, mingh mborqv jaax nor mv yaac hnangv nor, mienh hungh nyei sieqv naaic, mbuo mingh longc mienh nyei sieqv. Liuz longc mienh nyei sieqv nor, mbuo caux mienh benx cien-ceqv nor, mbuo mv zuqc caux ninh mbuo mborqv jaax. Hnangv nor mbuo nongc ninh mbuo sieqv. Daaih nor mbuo caux ninh mbuo zoux gorngv linh longc oc, 700 dauh auv, liuz 300 dauh nouh auv, maaih 1000 dauh auv daaih lov. Liuz Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, m'dauh mienh za'naaic mingh zaangc ninh auv nyei zienh. Haaix dauh yiem dieh norm dorngx zienh daaih, dorh jienv ninh mbuo zienh daaih liuz zaangc, liuz ninh caux jienv ninh auv mbuo zaangc zienh. Liuz zorngv mbuo doqc taux gorngv se zaangc sou mbuo hiuv duqv oc, kungx-morngh, kungx-morngh, nyungc-nyungc se kungx-morngh. Zinh nyaanh nyei jauv kungx-morngh, maaih ziex nyungc longx nyei jauv kungx-morngh, maaih haaix nyungc baac laauc liuc jauv nyungc-nyungc ninh zoux daaih ga'sie nzueic gorx nyei jauv benx kungx-morngh nyei jauv. Mv baac gorngv ninh gorngv nduqc nyungc longx nyei naaic, taux setv mueiz oc, taaih Tin-Hungh ei jienv ninh lingc zoux. Gorngv se zaangc sou 12 zaang. Ninh gorngv gox daaih buoz-zaux dongz, nyaah nquaqv, m'zing mbuov, normh ndung, muangx mv haiz, mv zoux haaix jienv naaic oc. Haaix nyungc gamh nziex nzengc cuotv ga'nyiec gaengh norqc, mv gaengh jiez sin, mbuo jiez sin ndaangc norqc aqv. Ninh gorngv oc. Mv baac liuz ninh camv taux ninh setv mueiz maengc, ninh gorngv gengh jangx taux zinh ndaangc maaih orn-lorqc jiex nyei ziangh hoc naaic, dongh wuov ninh taaih Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux nyei ziangh hoc. Ninh zieqv duqv naaic, bun mv duqv zaih taux bun mbuo oc. Maaih orn-lorqc jiex nyei ziangh hoc naaic, dongh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Naaiv bun mbuo mangc taux hnangv nor mbuo hoqc taux haaix nyungc oc. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux ziex dauh mienh nyei daux gaux waac. Gauh jienv jiex mbuo hoqc taux ninh mbuo daux gaux nyei maengc, daux gaux mienh nyei maengc. Mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, ninh mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong, ninh mbuo tov nyei naaic ninh mbuo hnangv haaix nor, tov daaih weic haaix nyungc. Ninh mbuo nyei daux gaux naaic mbuo buatc nyei oc, buatc Ging-Sou duqv bieqc taux Ging-Sou benx duqv longx nyei daux gaux waac. Mbuo maaih deix oc, mbuo mv duqv daux gaux daaih ih zanc mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic mv duqv bieqc Ging-Sou weic zuqc Ging-Sou ziangx mi'aqv oc. Mv baac mbuo nyei daux gaux naaic benx longx nyei daux gaux bun taux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, zieqv duqv mbuo ganh qiemx zuqc nyei, mbuo tov nyei ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, mv zeiz weic mbuo ganh duqv longx, mv zeiz weic bun mienh haih gorngv taux gorngv deix mienh nyei daux gaux jauv. Mbuo gengh maaih hnyouv oix caux Tin-Hungh jiu tong, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Tin-Hungh dau daaih ei jienv naaic naaic, mbuo bun ninh mbuox duqv njang-laangc. Solomon oc, ninh nyei maengc bun cing gorngv ninh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Oix tov Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo buatc oc, ninh benx buoqc zaangc Tin-Hungh mienh. Ndaangc wuov muonz oc, ndaangc nor, wuov muonz Tin-Hungh naaic ninh naaic, ninh zungv fongc horc 1000 dauh saeng-kuv. Yie gorngv taux naaiv saeng-kuv naaiv, mbuo mv-laaic duqv gorngv ninh zoux hungh ninh maaih camv oc. Yiem mbuo nyei deic-bung naaiv saeng-kuv naaic jaaix gorx mbuo hiuv duqv nyei oc. Norm baav deic-bung naaic ninh mbuo gorngv oc, mienh nyei la'ging oc, yietc dauh mienh nyei la'ging naaic zungv ndongc dungz jaaix. Saeng-kuv naaic jaaix gorx. Mbuo hnamv gaax naaiv ninh mbuo fongc horc naaiv, mbuo duqv ninh mbuo longc ba'gi yungv, mbuo duqv ninh mbuo longc haaix nyungc saeng-kuv oc, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv fongc horc dungz oc. Jiez sin ninh mbuo deic-bung naaic dungz naaic benx mv cing-nzengc nyei saeng-kuv. Mv hiuv duqv gorngv ba'gi yungh fai ni ziex nyungc ninh mbuo longc 1000 dauh naaic, jaaix jauv ninh mbuo mv gorngv taux oc. Bun cing gorngv Tin-Hungh naaic zoux da'yietv yiem ninh maengc. Ninh fu-sux Tin-Hungh naaic mv funx taux jaaix jauv, mv funx taux gorngv haaix nyungc duqv ninh ganh nyei nza'hmien nyei. Ninh gorngv se gorngv Tin-Hungh naaic zic duqv hnangv ninh die nor, mbuo jangx duqv ninh die hnangv nor nyei. Ninh die zoux hungh oc, liuz ninh die mingh ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh oc. Mingh taux mv buonc mienh oc, ninh gorngv, Ov, zuqc mingh naaiv ziec, mingh taux norm dorngx, mingh taux norm ndau, mingh taux norm mbong, mingh taux mv deix mienh. Meih zoux hungh oc, meih zoux yie mbuo nyei hungh. Ninh mbuo baeqc fingx hnangv gorngv, Meih zoux yie mbuo hungh, gunv longc yie mbuo longx jiex nyei saeng-kuv ziec Tin-Hungh aqv. Ninh die hnangv naaiv gorngv, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo jangx duqv nyei, ninh die hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Yie zoux hungh oc. Yie mingh buov ziec Tin-Hungh. Se gorngv yie mv ndortv nyaanh, mv ndortv yietc nyungc zinh, yie fungc haih gorngv yie mingh ziec Tin-Hungh bun Tin-Hungh? Mbuo zuqc longc oc, dongh yie, dongh horpc zuqc longc nyei. Ninh se daaih gorngv zic duqv yie, naaic yie maiv haih daaih ziec Tin-Hungh. Mv naaic gorngv, Ov, naaic ninh bun Tin-Hungh lorqc, maaih naaic mv zeiz ninh nyei, ninh gorngv mingh bun Tin-Hungh. M'daaih hnangv Apc^laa^ham nor, biopv ninh auv wuov daaih hnangv nor. Meih zoux hungh yietc dauh douz domh jien yie mbuo saengv, meih oix longc haaix nzong ndau longx jiex nyei gunv longc aqv, gunv yie mbuo zungv buatc bun. Ninh gorngv, Yie fungc haih biopv nyei auv corc yie mv zuqc ndortv zinh nyaanh. Jiex nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Ninh tov duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, weic zuqc ninh nyei maengc caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Ninh hnamv Tin-Hungh, ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ninh fu-sux Tin-Hungh, ninh ziec yiem ninh nyei maengc. Ih hnoi oc, Tin-Hungh bun longx jiex ga'naaiv mbuo. Tin-Hungh naaic gaax Saa^lo^morn, Meih longc haaix nyungc? Longc haaix nyungc mv baac meih tov yie bun meih. Ninh gorngv, Yie oix longc cong-mengh weic bun yie haih gunv, haih goux meih nyei baeqc fingx. Tin-Hungh gorngv, Meih mv tov diuh nyungc, meih oix longc cong-mengh, yie bun cong-mengh, bun meih butv zoih, bun meih mienh taaih meih, bun meih maaih zinh nyaanh camv, bun meih haih ziangh duqv ndaauv, se gorngv meih ei jienv yie nyei waac zoux. Mv baac ih hnoi Tin-Hungh bun meih gauh jaaix jiex mouz laanh mienh haih duqv. Ih jaax ih gitv lungh ndiev naaiv, Tin-Hungh bun haaix nyungc jaaix jiex mbuo? Se gorngv mbuo tov aqv, Yesu Giduc oc. Yesu Giduc aqv, jaaix jiex Tin-Hungh bun mbuo. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Yesu Giduc, Ging-Sou gorngv jaaix jiex dongh Tin-Hungh bun mbuo, dongh mbuo tov nyei. Tin-Hungh jaaix nyei cong-mengh caux heuc zoih yaac gem jienv yiem Yesu Giduc gu'nyuoz. Ko^lo^si Sou 2 zaang 3 yiemc oc. Ih hnoi Tin-Hungh bun longx jiex, jaaix jiex nyei zingh nyeic, fuqv oc, bun taux tov nyei mienh, mouz laanh mienh haih duqv, se Yesu Giduc. Weic zuqc Yesu Giduc se Tin-Hungh jaaix jiex nyei cong-mengh caux heuc zoih yietc zungv gem jienv oc. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac gorngv nyungc-nyungc meih oix duqv nyei, nyungc-nyungc jienv jaaix jiex bun meih naaic, meih oix duqv nyei naaic, yiem Yesu Giduc. Maaih Yesu, maaih yietc liuz nyei maengc. Maaih Yesu, meih gaux nyungc-nyungc yiem meih nyei maengc. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, nyungc-nyungc mbuo maaih liemh zeih douz zieqc, mv baac maaih Yesu gaux bun mbuo nyei fai? Nyungc-nyungc maaih, mbuo maaih nyei haih ndortv, mv baac maaih Yesu gaux bun mbuo fai? Mbuo nyei maengc naaiv mouz laanh mienh maaih norm ziouc mbuo zuqc naaic taux naaic oc, maaih Yesu gaux bun mbuo fai? Horpc zuqc gaux oc, weic zuqc maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc. Maaih Yesu meih maaih nyungc-nyungc jaaix jiex nyei ga'naaiv yiem naaiv lungh ndiev, dongh seix zaangc haih maaih nyei. Saa^lo^morn tov cong-mengh oc. Mbuo ni, zorqv Tin-Hungh naaic taux mbuo nor, mbuo haih duqv zipv jaaix jiex ga'naaiv Yesu Giduc oc. Saa^lo^morn tov cong-mengh, mbuo tov haaix nyungc oc? Cong-mengh naaic ninh hnangv nor gorngv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Saa^lo^morn tov cong-mengh, Cong-Mengh Sou 3 zaang 13 yiemc mingh taux 17 yiemc. Naaiv benx guon nyei waac, yie bun mbuo mangc taux cong-mengh ndongc haaix jaaix ninh tov nyei. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, duqv cong-mengh yaac duqv bieqc hnyouv nyei mienh za'gengh maaih orn-lorqc. Weic zuqc duqv cong-mengh nyei ndau-dauh se gauh longx jiex nyaanh. Ninh duqv nyei leiz gauh longx jiex jiem. Cong-mengh gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Meih oix duqv nyei yietc zungv ga'naaiv maiv maaih yietc nyungc haih beiv duqv ninh. Yiem ninh nyei mbiaauc jieqv buoz maaih siouc nyuonh ndaauv. Yiem ninh nyei zaaix jieqv buoz maaih zinh zoih caux njang-laangc. Ninh nyei jauv se bun mienh maaih orn-lorqc. Ninh nyei yietc zungv jauv jauv-louc bun mienh duqv baengh orn. Cong-mengh beiv diuh ziangh maengc nyei ndiangx. Haaix dauh nanv jienv ninh, wuov dauh ziouc duqv mienh heuc orn-lorqc. Maaih cong-mengh nyei mienh oc. Naaiv Cong-Mengh Sou 3 zaang 13 yiemc taux 17 yiemc. Saa^lo^morn gorngv mbuox mbuo, maaih cong-mengh, duqv cong-mengh naaic duqv deix aqv. Mbuo duqv diuh nyungc maaih orn-lorqc nyei fai? Naaic gaax mbuo nyei maengc oc. Maaih deix gorngv, se gorngv yie butv zoih gau nor, yie benx deix nor, aengx duqv gauh longx deix nor, mbuo naaic mbuo ganh oc, bun meih duqv maaih orn-lorqc nyei fai? Naaic bun benx duqv longx nyei, benx ceng nyei, gauh longx jiex, dongh mbuo maaih nyei mengh dauh naaic gauh longx jiex jiem nyaanh nyei fai? Yie gorngv mbuox mbuo oc, yie sienx gorngv oc, se gorngv meih nyei dorn gorngv mbuox meih, gorngv taux meih nyei maengc, gorngv nyei die naaic ziepc zuoqv nyei, gan longx Tin-Hungh, nyei die naaic zingx nyei, nyei die naaic maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Naaiv naaic benx jaaix jiex nyei ga'naaiv, jaaix jiex nyungc-nyungc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo haih liouc njiec bun taux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo haih bun ziex nyungc nyei ga'naaiv oc. Yietc norm dongh baamh gen bienh bun nyei oc, zinh nyaanh fai ni ziex nyungc ga'naaiv mbuo haih bun nyei oc. Mv deix naaiv jiex mi'aqv. Haih longc se longc, mv haih longc wuov deix ninh mbuo zaaux nzengc mi'aqv. Mv baac dongh mbuo haih bun dongh yiem ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo zieqv duqv, ninh mbuo buatc nyei yiem mbuo nyei maengc, yietc doic jiex ziex doic mv haih la'kuqv. Mbuo hnamv daaih naaiv yie gorngv taux mv gorngv camv lorqc, mv baac yiem mbuo nyei maengc, Se gorngv mbuo jangx taux maaih dauh mienh zoux longx nyei nyungc zeiv, longx nyei sic bun taux mbuo nyei maengc, mv gunv mbuo zinh hnyangx jiex daaih mbuo corc mv haih la'kuqv mbuo jangx taux nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Weic naaiv hungh diex ninh gorngv oc, duqv cong-mengh naaic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc aqv. Mbuo duqv nyei. Maaih deix naaic hnangv nor, mbuo gorngv mbuo oix mbuo nyei, hnangv naaiv yie doqc taux naaiv yie jangx taux yie ganh fu'jueiv oc. Yie gorngv mbuox ninh mbuo oc, jienv jiex naaic bun mbuo taaih Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc naaic mv jienv. Yie mv oix gorngv maaih mienh ninh mbuo gorngv, o, nyei fu'jueiv duqv gong longx gorx, mv baac nyei fu'jueiv mv fu-sux Tin-Hungh. Naaic maaih jaax-zinh bun mbuo, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih jaax-zinh bun mbuo nyei fai? Fai gorngv nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc mengh dauh nyei, mv baac naaic jaaix jiex bun taux mbuo, weic zuqc nqa'haav ninh mbuo duqv caux mbuo yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaic mv gauh jaaix jiex bun mbuo oc. Gauh jaaix jiex. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo mangc Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac mbuo hiuv duqv naaic nyei. Ninh mbuo nyei jienv, mbuo nyei jaaix naaic mbuo hiuv duqv nyei. Mv deix daux gaux naaic mv zeiz gorngv ninh njaaux taux mbuo daux gaux naaic oc, bun mbuo gorngv, o, hnangv nor nor, mbuo duqv hnangv nor daux gaux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, da'yietv jiex nyungc mbuo daux gaux mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Mbuo nyiemc mbuo zuiz weic bun mbuo Tin-Hungh haiz mbuo daux gaux waac. Liuz wuov zuqc hnangv nor mbuo caux Tin-Hungh gorngv, mbuo oix zuqc hiuv duqv, oix zuqc hoqc taux Tin-Hungh waac, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux yiem mbuo nyei maengc, oix zuqc fu-sux Tin-Hungh, oix zuqc bun Tin-Hungh jienv yiem mbuo nyei maengc. Zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc liuz, wuov zuqc hnoi mbuo haih tov daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, liuz Tin-Hungh haih dau daaih ei jienv ninh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc. Naaiv horpc zuqc hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo mv oix muangx Tin-Hungh, oix sueih mbuo ganh, mv baac kungx oix Tin-Hungh daaih cui mbuo, ceix mbuo, mbuo sienx dorngc maiv loh. Naaic mbuo mv zeiz sienx zaangc Tin-Hungh oc. Mbuo hnamv jienv gorngv mbuo oix tiuv daaih zunc Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz bun zunc nyei mienh. Mbuo mv duqv bieqc hnyouv taux naaiv, bieqc hnyouv dorngc naaiv. Mv zeiz Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz bun naaiv bun wuov, tengx naaiv tengx wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic dongh zeix lungh zeix ndau cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Ninh gorngv heuc ninh cing-nzengc, heuc mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo juangc jienv daux gaux.